rya Rushere Model Primary School eririkushangwa omuri Rushere Town Council, Kiruhura District ribaire riineho omukoro gw'abeegi oru Bishop Muhoozi Alfred ahabwa North Ankole Diocese ayeshengyeriize abazaire obutaryana, kwitana, kutaana omu karooro akarikwija. Twashuuma omu buruuru. Ogu omwaka ogu turikuzamu nituza omu buruuru bw'eka emwe. Nituza omu buruuru bw'eka emwe. Nituza omu primaries. Primaries nikimanyisa ngu n'ab'enju emwe nibahakanira akaruuru k'entebe egi. Nimbeshengyereza mutaryana, mutamaranaho, mutaitana, mutatanvuurana. Omu buhangwa hariho omuntu ou orikukunda nangwa eti nkayewe eihanga omuri North Ankole ngu niho mbaire bishop ngu abantu boona nibankunda ori oha? Ogu ashabire obukiiko bw'eishomero okuguma nibuhurikiriza ebi abazaire barikubagambira ahabw'okuba abazaire nibenda kwekunda omu nsi yaabo. Listen the outcry in parents, Waahurira abazaire nibaborooga nibati hurikiza, hurikiza okushaba kw'abantu aba, hurikiza, mutegye amatu muhurikize. Nikyo ndikushaba obukiiko aka school management n'aka PTA nimbashaba ngu mutegye amatu muhurikize ebiri omu bazaire kandi mubakorere gye. Muboorobeze abantu abakunda kwekundira omu nsi yaabo. Ku oraareebe waabura kuheereza fiizi z'omwana waawe, omanye ngu oriyo noyiiba, noyiiba na future yaawe. Ahabw'okuba ka mbagambire eki, abajungu nibagira ngu my future my children, my children my future. Ekyo mbwenu mukihurire, nyentsya yangye n'abaana bangye, abaana bangye niyo nyentsya yangye. Ori heeditikya ahabw'eishomero eri asiimire abazaire ba OBs na OGs ahabw'okubaheereza abaana n'okukora eishomero kandi bakaritwara nk'enshonga nkuru. Ruhanga n'omwesigwa naamanya okusiima kukira abantu, kwonka Mukama abahe omugisha munonga. Eky'okubanza okutwesiga itwe nka Kishenyi Model Primary School kandi kukunda eishomero ryanyu mukareeta abaana ngu bashomere aha. Amashomero ni maingi munonga kwonka okucwamu mukareeta abaana kwija kushomera aha ni kikuru munonga. Ogu ayongiire yaasiima Bishop Alfred Muhoozi na ba Bishop abaahumwire ahabw'emirimo yaabo ei baakozire okutunguura eishomero eryo. Beitu Bishop Alfred Muhoozi omuntu ogu ari strategic kandi tugaruka tusiima nabwo na ba bishops ababandize tubasiima munonga kwonka ahu aiziire ekintu ky'okugumizamu ebiriho kandi ebi yakozire nawe ahabw'okuba akaba ari aha tiimu ekintu eki akigambireho munonga naagira ati ebintu ebi Ebi twakozire ebi nka Bishop niija kugumizaho. Ninkimusiimira munonga. Omu biro by'omugyenyi mukuru, Hon. Wilson Kajwengye agizire ngu abairaguju n'abanyabwengye beitu bakaremwa kuhandiika ebyafaayo okuguma nibaijuka eby'enyima. Mazima ngu abairaguju turi abanyabwengye, nanye nayetamu. Kwonka ekihikire omwiraguju n'ahabw'okuba tuhandiika kubi ebyafaayo. Ebihandiikirwe nibiba ebyafaayo ku birikushomwa abaija bwanyima. So twine bikye ebi tutsigiirwe generations ezagyenzire. Honourable Wilson Kajwengye agizire ngu kikaba kitari kigyendererwa ky'omujungu okugunjuura Africa ngu kwonka ku yaahuriire engiri ey'okujunwa nikwo kugikozesa kwetunguura. Omujungu kugunjura Africa kikaba kitari kigyendererwa. Kwonka hariho ebi tweta unintended consequences. N'obu kiraabe kyabaire kitari kigyendererwa ky'omujungu kugunjura Africa, kwonka ku yaizire naabuurira engiri y'okujunwa okutaine kibi, abairaguju na munonga Abankore kunuya ku baagyetegyereza baagikozesa kugunjuka, kwetunguura kuruga omu kibi bakaza omu buhuri. Agumiizemu yaaheereza eishomero eryo tanka y'amaizi erikwingana lita z'omutwaro. Mbwenu nyowe ninza kubaheereza tanka y'amaizi ya lita 10,000. Kandi waareeba ebizimbe biri aha, ku baakubi byona ebi ebizimbe ebyetooroire aha baihaho amaizi, nibaihaho n'ag'okushukyerera faamu hamwe n'ekindi. Gashakwa Canary Mensah ahabwa Sky TV ag'enshonga omuri Kiruhura.